Kusjuures mul tuleb meelde, et ma eelmine aasta lubasin. On juba siin. I'm already to go to the water with your boats because there is only 12 minutes left till you start. Kiiver ei ole kohustuslik. Soovituslik on, jah. Näe, esimene kanuu vende, sommid. Eelmine aasta Tšehhiga sommid panid ja näed, teine kanuu tuleb ka taga. Rahtustub.
Tartu ja maratonil osalemas Joonas Ragauskas. Rubid Saroda on Ventseliim esimene Ragauskas kinoandmetel. Arda varasemalt ja Ragauskas on põhjalikud ettevalmistused kuluvad paljad täna ja kanda meelse peale ma vaatan, siin väga palju midagi jäänud ei olegi. Võib-olla paar siis ongi mudelit, üks must kinekott, üks tühi vast. Ah, bon, là. Allez, je suis pas mal encore.